Yang bwsang phone rima phaigar, yang kok. Oh, yang kok phone nang. Do chikono kisa. Yang phade, yang phade, yang phaisi de. Welcome, welcome. Welcome, welcome, welcome. Lamsogo, lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Jotono belai belai hambai. Norok welcome khaika kaham kok, phiyaba khatungnani kuno kok kwrwi. Omo Agartala to Delhi him thangmani, omo kuno achievement ya, omo kaisa mojburi. 18 mas lainai 20 mas wng thangkha, takbo chini accord borok je goswi thangmani, abono borok implement khayakho, aboni bagwi mojburi. Pedal yatra ma khaio. Aboni bagwi omo kuno khatungna kok ya. Borok kwbangma chwngno kebengmung tongmani porebo chwng tini Delhi sokkha, tei borok chwng bai malaiya phano chini representative James thangwi nai Prime Minister ni thani chini memorandum, reminder memorandum, o je obono chwng rwi kabukha. Tabuk kok khe hai se, o je march khaimani omo totally Tiprasa wngwi march khaio, Tiprasa ni odhikar ni bagwi. Aboni bagwi tabuk ang o jagao ang ya, chwng Tiprasa rok ani loge tei himnai tongo, kwbangma chubanai tongo. Para o twi ma nungya, borok ano twi khanwi rohorkha, berojgar, truck chalok tongo, hotel o samung tangma tongo, borok rang chubakha, mai charwi rohorkha, kami hachugo tongnai rok jotono suri laikha, jotono diyai laikha mwtaini thani. Aboni bagwi jehetu sorkar jodi chini kok khnaya, sorkar jodi Tiprasano thokai hwnkhe, Bubagra bo already sai paikha, jail khe jail, kotok khe kotok rajaknai, kintu tabuk no solution, no rest, Tiprasa wngwi India flag twi no kami kami o tabuk neta rok tei decision naya, Tiprasa rok kami amchai tongnai Tiprasa rok, twi ma nungya Tiprasa rok, bekar jubok Tiprasa rok, truck driver Tiprasa rok, nijeni ha-o no satokjaknai Tiprasa rok, nijeni ha-o no romphrejaknai satokjagwi tongnai bwrwi rok, borok ja decision namani, omono no chwng bwskango teibo movement kwrak tei kotor khe khainai, sorkar jodi khnaya wngkha khe omoni porinam kintu sorkar buginai. Tobe khe kaisa kok muitu narwk di, chini Tiprasani o ha-o chini je odhikar no chwng manna bagwi je kuno porinam, je kuno price, je kuno mullo rwnani bagwi chwng tabuk ready, tei Bubagra bo already mind makeup khai paikha, oro kuno tension kwrwi. Tobe khe joto Tiprasa leader rokno, joto Tiprasa political parties ni representatives rokno chwng kobok kha, phaidi Tiprasani bagwi, norok Tiprasani vote bai pass wngma ba, neta wngma ba, Tiprasani bagwi phaidi hinwi. Kintu joto phailiya, NLFT rok phaikha, Daum Thaisong boni representative wngwi, chini kwbangma MLAs, MDCs, EMs, montri bo thangkha, Bubagra thangkha, ex CM rok thangkha, suda amswk ya, Meghalaya ni montri porjonto thangkha, chini borom gwnang PA Sangmani bini bwsala porjonto thangkha, James Sangma, Nagaland ni national spokesperson BJP ni porjonto thangkha, hai se Nagaland ni ex national spokesperson tei MLA nini Kikon sir, Monomu Kikon sir, tei kwbangma borok Tripura ni first chief minister Sachindra Lal Singh bini bwsala porjonto thangkha, kintu baksa neta rok thangya. Chini borom gwnang MP jwk bo thangkha, bo BJP tei bini kwbangma bada tong tei bo MP jwk thangkha, bono kwbangma bada rw phano. Aboni bagwi jara baksa Tiprasa wngwi bo Tiprasani vote nawi bo, Tiprasani neta wngwi bo, Tiprasani bipodo tini bachaliya. Borno last bwskango chwng movement kwrak, teibo kutuk movement khainani swkang, public rokno swngna swkang, public rok bai salai kulaino joto bwskangni movement alochona khlaijaknai. Tei aboni swkang last chini borom gwnang Jitendra Chaudhary sir songno, chini borom gwnang Raja Charan sir songno, chini borom gwnang Rampodo sir songno, chini borom gwnang chini Shukla sir songno, chini borom gwnang chini Bikas sir songno, borno yathai romwi khulumwi tei waisa last Tiprasani bagwi norok no ang koboknai, tei bubagra bo nangkha khe koboknai, chwng joto pal pal Tiprasa bo nogo thangwi borno koboknai last. Aboni pore Tiprasa rok, public rok ja decision namani, abono chwng bwskango khainani ready tong hai se. Hambai. Lukurok swngmung tongo, kwbangma lukurok. Delhi hasteo Tiprasa rokni bagwi je himwi thangmani, obono Tripura hasteni first story to khai khika himtani o. Kintu Tiprasa rokni bagwi tabuk swngchar tei a jaga je Jantar Mantar o tamo kebengmung rok tongkha, tamo kunu mungsa swk wngkha, amo bo khunju kaijak. Kebengmung kwbangma tongo, ulo alochona khailainai. Main kok hwnkha khe, main kebengmung chwng himmani aro kebengmung phaimani abo kebengmung ya. Main kebengmung khe Tiprasani future generation ni kebengmung, abo se sobse kotor kebengmung. Abono se puila solution ma khainai. Aboni bagwi ang hai David Murasing, bubagra hai phano tong neta thangnai phainai kwbangma phainai. Borok thwi khe thwi rwnai, jan khe jan mano, kintu Tiprasa se puila kwthang tong nangnai. Hinkhe ang tabuk kisa jora khoso, tabuk chini guruji, chini porom pujoniyo Chitto Maharaj, bini thani ang ashirbad nana bang thangnai, bo bai jora yachakjak borok kathalo, aboni bagwi kisa jora short khosoni bagwi, hinkhe swk kheno chwng pailai sinai next o salainai. O je memorandum submit khaimani bwswk jora twi response rijak, bwswk jora twi successful? Response rwnai rwya abo norok jotono sai manai se. Tobe khe response rwthwng rwya thwng, chini khaitani chwng khai thangnai. Ar neta rokni bising twi wngliya, sorkarni bising twi wngliya khe jonotani dorbaro thangnai, jonota ja decision namani amo nwngnai se. Ar jonota decision nakha hwnkhe France ni raja bobo ma gerogo, ja nini Russia ni raja bo ma gerogo, Chin ni raja bo ma gerogo, Bangladesh ni Sheikh Hasina bo ma gerogo. Jokhon jonota decision nakha hwnkhe Sri Lanka ni powerful borok bo ma gerogo. Jokhon jonota decision nakha hwnkhe lama lama rikphregwi bo neta rok Nepal o norok nugwi tongnai se tam khaijagwi tong. Aboni bagwi jonota no ta sichai rwdi se, jonota thwi chupchap norokni upor asai tongwi se, jonota je dino backup wng thanai aphuru David Murasing ni yaphao kunu tongglak hai se. Chini phikung dewalo nangjak. Hambai.